Hari ini saya makan mie nyemek karena lagi kurang fit ya, untuk flu, jadi kayaknya enak yang pedis-pedis. Oke kedongan-dongan, ini saya udah berdoa ya. Yuk mari makan kedongan-dongan. Bismillahirrahmanirrahim. Di kosan saya lagi musim batuk dengan pakai cabai rawit yang banyak dan juga sayur sawi. Pilek guys, pilek. Oke kadongan-dongan, makasih yang udah nonton video ini dari awal sampai akhir ya. Saya doakan kalian sehat selalu, semoga lancar rezekinya. Oh ya, jangan lupa like, comment, dan subscribe ya dongan-dongan. Bye.